Nyoe selamat datang u keudè Grong Grong, Kecamatan Grong Grong. Nyoe luar biasa, na meuseujid neu ka empat bak teungoh leuen, ka geupeuduek ngon hana geuusong, wahé rakan lôn, tobeng BNA. Assalamualaikum. Talông ulôn bi, nyoe kon aneuk seudati, peubaréh dua, nyoe na 10 droe, neukeu beudali, nyoe keuh hai ibu, meuantri rupa, nyoe blah nyoe lhèe droe, teuduek meuantri, yeh miet lagèe peuhah guti, wahé syedara. Bawang, bawang. Teungoh meunokon. Refleksi nyoe pat lalu. Ka beureh. Ka beureh.